Netamente na e programa. Sí, feliz tarde pa cada un di nos hermano. Netamente nos quiere bisa boso bon bini un bia mas na e programa. Netamente cual titula Pordon. Caminda nos ta bai ta, ese bai ta no, caminda nos a bin ta studiando, analisando e parti aki. Nos bisa anto siman pasá nos a kuminsá bisa algun, nos ta yama na un ratu konseptonan òf ideanan òf kon generalmente pordon ta wòrdu mirá den e mundu sikológiko. Asina nos a kuminsá ku nos siman pasá, nan nos di share nos skrito, nos ta bai, nan nos bisa kontinuá un tiki kuné des anochi aki na Hulanda, mèrdia na Kòrsou. Bon, ora promé ku nan di share, despues nos bai den un, si por a bisa sin mi co-host, Anto ora ya mi por share screen e. Yes, thank you. Sí, mi kier diswa, ta tin pregunta riba loke nos a bin ta analisando te ku a final? Por ta ta tin algun duda, algun pregunta? Por ta e ruman ta bisa no, mi ke nos touch esaki prome ku nos bai kontinuá. No? Ok, si no tin pregunta ahora, laga nos pone un palabra di orashon pa nos netamente por kuminsá mesora ta tardi. Nos ta resa. Nos Tata ku ta na shelu, bo nomber sea santifiká awor pa semper. Tata Santu, Tata di amor, nos kere pidi bo guia, bo lus, bo fortalesa. Awor ku nos ta bai start e programa aki, nos ke pidi bo iluminashon di bo Spiritu Santu pa e por duna nos e komprendementu, pa e por guia nos den tur bèrdat, i netamente pa e por konvensé nos di piká, hustisia i huisio. Tata, Tata, fortalesé nos, trese tur pregunta i duda ku nos por tin den nos kabes, pa nos por bin ta analisando i studiando huntu, esnan ku berdaderamente nos por yega n'e akshon korekto, e manera korekto pa nos por ta praktikando netamente pordon, kual ta un benefisio pa nos kada unu, pa restaurashon di nos i tambe te kaminda posibel pa nos ekstendé esaki na otronan. Tata, guia nos, fortalesé nos, ta pidi el keda pidi bo den dushi preso nomber di bo Yu Cristo Jesus. Amen. Amen. Sí, siman pasá nos a bisa nos a toka e parti aki, òf nos a kuminsá start kuné, kual ta e proseso òf kiko ta nifiká ta den proseso pa pordoná. Nos a kòrda nos a hasi e pregunta aki ekstensivamente pa nos por a studia huntu, pa nos por a wak huntu. Anto ora di mes, a base di esei nos ta bai kuminsá studia huntu. Kende nos bai e proseso kual ta nifiká e stapnan ku wende tin ku tuma pa por kana yega na pordoná. Kual ta nifiká yega na tira tur kos riba Kristu. Sí, mi ta mira ruman Isa? Sí, ta mai siman pasobra eigenlijk mi tabatin un pregunta di siman pasá. Mi a komprondé ku na kuminsamentu bròder a bisa ku si mi no tin e karakter òf mi akshon ta negativo, apesar ku esun otro a faya kontra mi, e ora ei ami tin raisnan ku mi tin ku konfesá. Pasobra ta un mentira mi a kere. Sí. Pero brother por a um, a splika esei? Habla un tiki mas riba dje ruman ki mene. Ok. Sí, sí. Bo, nan nos tin ban ku e dos versíkulo, te kere ta por ta e por yuda nos mas tantu riba e parti por ta ku a wòrdu, òf por ta no, ku a wòrdu menshoná. Nos ban den Proverbionan 23, versíkulo 7. Nos ku esei. E promé pregunta ku nos mester hasi ta kon nan nos bisa kon un karakter, kon aktitut di hende ta wòrdu formá. Esei nos a tòchi, pero nan nos dici ku e tòk. Proverbionan 23 versíkulo 7. Mi ta bai les'é pa nos. Proverbionan 23 versíkulo 7 ta bisa nos, Pasobra mane, pasobra manera e ta pensa den su kurason, Asina e ta. E ta bisa bo come i bebe, ma su curason no ta cu bo. Ken, ora nos wak netamente e area aki, si nos coge e prome punto aki, Beibel ta mustra nos tur nos akshonnan ta bin for di nos forma di pensa. Ken, konforme loke nos ta pensa den nos kurason, kual ta nos mente, esei ta bai hiba nos na un akshon. Anto, pa nos kohe promé punto, anto, si nos bai na di dos, Galatianan sinku, ta bisa ku e dosnan aki, pa nos yega na komprondé e dikon. Pasobra e pregunta ku mi ta kere riba dje awor si ta, si te otra faya, dikon ami tin ku pidi pordon? Kual ta un pregunta bálido. Anto nos a menshoná enanan ku si ami tin un aktitut òf un karakter ku no ta konforme e frutanan di Spiritu Santu, netamente ta mustra mi ku ami tin algu di konfesá. Anto mi ta kere na e duda keda. Anto si nos wak na Galatianan sinku, versíkulo diesnuebe, òf nos ta lesa te ku bintiunu, mi ta dici ku e tresnan aki, ta bisa nos, Awor e obranan di karni ta evidente, kualnan ta, inmoralidat, impuresa, sensualidat, idolatria, bruheria, hostilidat, bringamentu, yalursei, rabiamentu, pleitamentu, desakuerdo, doktrina falsu, envidia, buracheria, parandiamentu i kosnan asin'akí, di kualnan mi a spièrta boso di antemano, meskos ku mi a spièrta boso kaba di antemano, ku esnan ku ta ku praktiká sorto di kosnan asina lo no heredá e Reino di Dios. Kuen, ora nos mira nan, netamente si nos keda konsekuente, mustra nos e obranan di karni aki, si nan ta manifestando den mi bida, e ta mustrando ku mi no ta bai heredá e Reino di shelu. Anto kual generalmente un bringamentu òf por ta un hostilidat, un rabiamentu, un pleitamentu, un desakuerdo, tur esena ta bini komo resultado por ta di un eksperensia. Generalmente nos ta bisa dor ku e persona a faya ku mi, p'esei mi tin un aktitut hostil kontra dje. Anto ora nos ta menshoná ku si e persona lo no a faya, lo mi no tabata hostil. Anto siendo si nos para ketu, Beibel a menshoná nos, ta dor di nos forma di pensa nos a produsí e fruta ei. Dor di loke a sosodé, nos a pensa riba dje di ekis forma, a forma e fruta di hostilidat. Anto pa nos diskonfirm'é, nan nos bai na Romanonan ocho, nan di skohe tresnan aki, mi ta kere tòg ta importante, pa nos por kontestá e pregunta, Romanonan ocho, versíkulo sinku. Oke? Romanonan ocho, versíkulo sinku. E ta bisa nos akinanan, den Romano ocho sinku, Pasobra esnan ku ta segun e karni ta fiha nan mente riba e kosnan di karni, ma esnan ku ta segun e spiritu riba e kosnan di e spiritu. Anto versíkulo seis ta bisa nos, Pasobra e mente fihá riba e karni ta morto, ma e mente fihá riba e spiritu ta bida i pas. Ken ki nos ta mira kinanan? Netamente, pa nos keda kòrda riba e pregunta di nos ruman Chetty, kual ora e suseso a sosodé, ami a produsí un fruta negativo, un fruta malu, dikon ami tin algu di konfesá, algu di arepentí riba dje? Pasobra netamente nos ta mira dor di mi forma di pensa ku ta kontrali n'e bèrdat, kual Romano ocho sinku ta bisa, mi mente ta fihando riba e kosnan di karni, Komo resultado, m'a duna fruta di karni. Kual nos ta mira ta un pensamentu ta guia n'e akshon. Anto meskos e kontrario ta mustra nos, e mente fiká riba e spiritu ta bai duna bida i pas. Anto, a base di esei nos a menshoná kualke sea ta e sirkunstansia, kualke sea ta e realidat ku a sosodé ku nos òf ku por a sosodé ku nos, si nos den nos bida tin un fruta ku ta konforme karni, e ta mustrando nos tin algu ku nos tin ku bai konfesá, kual ta nifiká ku nos tin ku bai pidi pordon p'e pa nos por risibí e sanashon, kual ta e bida i pas. Ken, den e konteksto el a wòrdu menshoná. Nos sa si mi a kontestá e duda ku nos ruman Chetty ta tin? Promé ku nos kontinuá. Si no tabata el a bisa. Sí, e, segun mi ta komprondé ku bo pensamentunan ta resultado di bo bo eksperensianan tambe ku bo a pasa, anto ku a pone ku bo ta bo tin e e sorto di pensamentunan ei, ku ora un kos negativo a sosodé anterior bo ta pone e pensamentunan ei di bo eksperensianan ku bo pasa òf di lokualnan ku bo siña den bida huntu kuné. Anto e ora ei ta pone ku e reakshon ta bira mesun kos ku e ku di lokualnan ku bo a eksperensiá òf lokualnan ku bo a pasa aden òf lokualnan ku bo a desaroyá. Anto eseinan ta buta ku si bo tin e raisnan ei, kual ta esnan di Galatio e obranan di karni ei, bo tin ku bai ku nan serka Dios pa konfesá, ora pa Dios por mustra bo e kaminda. Òf nò? Den sierto sentido sí. Nan mi dis add on algu. Nan mi dis add on algu. Nan mi dis duna un ehèmpel. Por ta un ehèmpel ku nos a kohe. Nos a tin e programa Sabat ehèmpel ei ta bon. Ban bisa, bo a traha afsprak ku un ruman òf bo a traha afsprak ku un persona, anto e persona bo ta mira ora ta bai e no ta yega. Oke? Ban bisa esei ta un situashon real. Komo resultado di e situashon ei, bo mente por kuminsá pensa diferente kos. Cual bo mente por cuminsa pensa, An, e hende aki no ta importa cu m'a sinta ward'é. Mi tempo no tin balor p'e. E hende aki pa e mi no ta importante. E hende aki kisas tin mi pa hende kens. Anto, dor cu bo ta cuminsa contempla riba tur e pensamentonan ei, kico ta bay ta e resultado? E cara ta cera. Ken pa nos kada un por mir'é. Enton nos kada un por bai wak bek den nos eksperensia. Ken ki nos ta mira nana un situashon ku a sosodé, kon ami ta bai pensa pa ku e situashon. Si mi pensamentunan no ta konforme bèrdat, e ta bai produsí un fruta di karni. Anto si den mi eksperensia mi a produsí un fruta di karni, nos a mira ku ta nifiká ku tin un pensamentu robes ku no ta harmonisando ku e bèrdat. To komo resultado mi no tin e pas kual de deskanso. Anto den e sentido ei ora ami tin ku bai awor, ami ku Kristu, pasobra mi a rechasá Su palabra, pa ami bai konfesá mi piká, mi fayo, mi realidat ku mi a kometé kontra dje, dor di a rechasá Su bèrdat, dor di a skohe pa kana konforme e karni i no konforme e spiritu. Kual ta keda na mi eskoho. Ken den e konteksto ei. Sa si mi yuda Chevin tin mas Awor tardi. si, aw, e ta duidelijk, danki. Mi mes ta bai pone e, mi mes ta bai vul in anto den un manera ku di e obranan di karni, di lokual ku por a pasa, anto esei ta pone ku mi reakshon ta bira asina. Exactamente. Mi Ya. mes ta bai agregá Ya, pensamentu riba dje. si, si. Si, mi a Mi komprendé. por, mi por djis agregá algu tambe, si nos wak por ehèmpel den dos Korintionan sinku shete, E ta bisa den dos Korintionan sinku versíkulo shete ta bisa, Pasobra nos no ta kana pa pasobra nos ta kana pa medio di fe, no pa medio di bista. Ke men, en bèrdat, manera ku a wòrdu menshoná, generalmente òf nan bisa humanamente, nos komo ser humano ta kana pa medio di bista. Ante bista ta a base loke bo mira, cual ta bo cinco sentidonan of un di bo cinco sentidonan, locual bo tende etc. Esey ta bo ta dicidi con bo ta bay comporta, con bo ta bay deal, con bo ta bay trata. Ki men si nan mi nan mi su rato tur cos rond di bo ta dushi agradabel, probablemente bo tambe lo ta dushi agradabel, pero si e cos rond di bo, locual bo ta mira a cuminsa bira no na bo smaak, Bo no ta yanda e bon, ki ta pasa? Bo ta bai komportá bo mesun kos. Anto einan e ta bisa bo ku nos no tin ku kana a base loke nos ta mira, pero netamente a base loke nos ta kere. Anto loke nos ta kere tin ku bini for di e Palabra di Dios. Anto ta p'esei ta bisa bo, hende no ta biba di pan so, ma di kada palabra ku ta sali for di boka di Dios. Mateo kuater versíkulo kuater. Ke men ta un kambio di mentalidat ku Dios ke yuda nos, pasobra si bo wak den Kolosensenan unu versíkulo 21, e ta bisa ku nos tabata enemigu di Dios a base tur lokual nos ta pensa i hasi. Ke men, dor di nos mentalidat ku ta inkorekto kontra di e mentalidat di Dios. Pastor, wak den Romano ocho shete mustra esun ku ta riba e karni ta enemistat pa. Enemistat, korekto. Dor ku nos tin un otro un tipo di pensamentu, nos ta interpretá e kosnan otro for di lokual ku Dios ta interpretá, ta pone ora ei ku nos frutanan tambe ta bai ta otro for esun di Dios. Anto den e konteksto ei, lokual nos tin ku yega na kuminsá kere i mira ta ku esun di nos ta esun inkorekto, ke maske por ehèmpel e hende rònt di bo òf bo e sirkunstansia ku bo den ta robes, nan ta tratando bo inkorekto, Abo tin ku bai wak, ok, nan a trata mi inkorekto òf nan ta tratando mi inkorekto, pero kon Dios lo dil pa ku esaki? Anto i nan a mester bin e kambio di mentalidat. Kon Dios ta siña nos pa dil ku inhustisia? Kon Dios ta siña nos deal ku e esun ku ta maltratá nos. Entonces tur esakinan ta e formanan ku Dios ke yuda nos pa nos por alkansá. Entonces si ta bai trese atrobe ora nos risibié, ta bai trese frutanan ku ta kuadra ku arepentimentu manera Juan Bautista ta bisa. Ok, mi a mira tin un man mas. Si Jennifer? Mi haya un bericht ku a drenta aki di un ruman ku ta bisa, Mi no ta komprondé mas. Por a splika mi mas mihó? E ta bisa, Den e promé splikashon ku mi a komprondé ku si mi no pordoná e persona, mi mes ta bai vul in pa e persona. Pero awor a base di e pregunta aki mi a wòrdu konfundí un tiki. Por a splika mi un tiki mas mihor? Por por a describi di e pregunta Jennifer? Laatste keer. Mi no a komprondé, mi no ta komprondé mas awor e splikashon. Den e promé splikashon mi a komprondé si mi no pordoná un hende mi mes ta vul aan pa e persona. Pero awor a base di e pregunta mi no ta komprondé mas kiko nan kier men ke men di ku si por a splik'é un tiki mas mihó. Pasobra el a brua a base di, pero mi ta comprende pasobra mi hermana Chetty a puntra algu op basis di un, un, laga nos bisa un punto. Anto mi ta kere ku bosan a, ora bosan a duna e les tabata ta un tiki mas en general, anto e persona lo, mi ya, mi sa, mi ta vul aan awoki, pero e persona a comprende ku e tin ku pordona pasobra si e no pordona e hende, e ta bai pensa malu dje hende, dus e ta bai judge e hende malu en bes ku no ta asina pa e eror ku el a komete. Si Pero m'a hende ta komprende. aki den nan, eigenlijk hende tambe por, si mi ta splikando su pregunta verkeerd, e por habri No, su pero mi mic ta kere splike por ta mehor. por ta kere te kere tene anoniem, p'esei lo a mand'é pa bo. No ta problema. Ok, ya. Ah, por ta pa nos por di splika si nos kòrda e palabra pordon, dis ku nos hasi repaso kòrtiku, e palabra pordon ta nifiká e abilidat di duna algu. Anto, si nos wak, p'esei nos ta ku un ehèmpel práktiko i nana, ban bisa esei ki kòrda bon, ora e hende yega lat, òf ora e hende tin un afsprak ki ta bai yega lat, nos tur keda kòrda ki diferente pensamentu por bini den mi kabes. Anto e pensamentunan ei, si mi no kontrarestá nan ku e bèrdat, nan ta bai produsí un fruta. Anto e fruta ei ta bai determiná kon mi ta bai trata e persona, kon mi ta bai anda ku e persona. Kiben, pa nos keda kòrda e parti pordon ta netamente, òf si mi kohe ehèmpel di, ami menshoná ehèmpel ku mi ta kere ta hopi mas práktiko, si nos kòrda den tempu di e hudiunan, Pa nan mata un lamchi, cual ta sinonimo di pa nan ricibi pordon, nan ta tin cu confesa nan picanan riba e lamchi, cual den nos caso awe ta confesa a traves di fe, cual ta pordon door di confiansa, door di tira nos carga riba Jesus, cual ta sinonimo di confesa, pa bo ricibi pordon. Anto, den e sentido ey, e parti a worde menciona paso N ta mira mas rabia. Anto generalmente ta wòrdu bisa m'a rabia dor ku e persona yega lat òf m'a bira hostil òf mi kier a bringa dor ku e persona faya. Anto den e konteksto ei e parti pordon netamente ta mustra nos si ami den binti 24 ta produsiendo un fruta di karni ta nifiká mi tin un pensamentu ku mi ta kere ku ta bèrdat ku ta tene mi esklavo. Anto e pensamentu ei mi tin ku konfes'é na Hesus pa mi tuma di dje a kambio pa por bin un fruta diferente, kual ta e frutanan di e Spiritu. Anto den den un nutshell esei ta nifiká. Pero atrobe di mes, na mi menshoné mesora, por ta repregunta e ruman tambe, si ami skohe pa no pordoná, Cual ta nifica, mi ta bisando Hesus, ami mes ta bay carga mi carga, ami mes ta bay deal cu e persona aki, ami mes ta bay wak con mi ta solucione, kico ta bay ta e resultado? E situacion ta bay bira mas pio. Anto e persona of personanan por experiencia, ban cu ehempel, mi tin un problema cu Jennifer, of por ta Jennifer a faya cu mi, m'a rabia, M'a skohe pa no entregá e pensamentunan ku a produsí e rabia. Komo resultado awor mi rabia ku mi tin pa ku Jennifer ta bai afektá por ta Chetty, ta bai afektá por ta un otro ruman. Pero siendo ku e otro rumannan ta inosente. Pero nan ta bai ta kargando kulpa di esun, nan nos bisa henter e realidat ku a kuminsá na promé ku ami no a deal kuné korektamente. Mi no sa si m'a yuda splika e ruman riba su pregunta. Nos tin un man mas sisa, por ta si e ruman por dis konfirmá Jennifer òf por ta por spesifiká e pregunta un tiki mas tantu, na Jennifer tambe lo yuda nos ta. E di, Sí, awor m'a gèt'e. Ok. Sí, nos ruman Ashel? Bon tardi. Bon tardi, bon tardi. E parti ku ruman a trese, ruman a trese bon, e, pero kaminda ku nos tin ku mira e ta ku mi ta un hende, sea mi ta spiritual òf mi no ta spiritual, Hesus a bisa, Mi pas mi ta laga pa boso, no manera mundu ta laga. Tur tur hende, si nan no bai na Hesus, nan no tin e pas. Anto e pas ei ta un un don ku Dios ta duna. Anto yo di, si mi ta bin laga un hende kambia mi momenteel, mi no tin pas. Tur bia mi ta bisa, no, mi ta yega haña un, un hende ta yega haña mi, e por pone mi rabia, e orita e ta dirigí mi bida. No ta, no ta Cristo ta dirigiendo mi bida. Ta e ta dirigiendo mi bida, pasobra e ta yega asina fácil, prima un kònòp i kambia mi. Anto e pas ku Hesus duna nos, esei so mi ke bisa, no laga niun hende kambi'é. Nos no mester ta, nan ta bisa kameleon ta kambia ku e e situashon. Nos no mester ta kameleon. Nos ta asina aki, asina aki nos ta keda, so asina aki Cristo a pone nos pa nos yega te final. Perseverá, pidi forsa i yudansa djariba, kon duru ku ne ta, pa bo por pasa over. E no ta fácil por ta dependé e okashon, pero tene duru ku yudansa di Dios bo por pasa over. Pero no laga niun hende kita bo pas ku Hesus ta duna. Amen. Esei mi kere a bisa. Yes, por ta dis dis pa nos por bai sigui mesora. Pa mi hasi parti ku nos ruman Aisha lo menshoná den práktika. Pa nos por ku un ehèmpel simpel. Por ta un ehèmpel e ta sona por ta por ta un tiki bobo pero e ta simpel. Si nos wak hopi bia nan nos bisa komo ser humano un hende por yega serka bo, e hende por bisa bo bo ta mahos, bo ta fastioso. Anto hende ta rabia. Òf un otro ta bira tristu, un otro ta wòrdu deprimí. Anto hende mester kuminsá puntra su mes, Dikon m'a rabia? Dikon m'a bira deprimí? Dikon ekis kos kisas hende no ke kome mas? Sin ku bo para ketu, e hende a yega na kere, el a aseptá loke a wòrdu bisá komo su bèrdat. Cual Bijbel ta siña nos? E berdad ta haci boso liber, mentira ta haci boso preso. Door cu el a yega na kere, ora bon, hende, un informacion hende trece p'e. Bo ta mohos, bo ta fastioso. El a acepta e informacion y como su informacion, el a haci'e di dje, cual el a bira su pensamento. Anto como resultado di ta su pensamento, e ta bay produci un realidad den dje. E realidad ey, manera nos maestro a menciona, ta sinonimo di el a kita su paz. Pero no tin hende externo, ami cu a kere e informacion. Awor Dios ta bisa nos den su Palabra, Bo ta precioso. Anto Dios a primiti nos, si bo kere loke ami a bisa, e ta bay duna bo pas. Isaías 26 versiculo 3, cual Hesus tambe mencion'é, Mi pas mi ta duna boso. Cuen, e ta bay mara na nos como ser humano, cual nos ta usa e palabra libertad di escoho, boluntad liber, Ken nos ta bai kere? Esun ku nos skohe pa kere ta bai produsí un fruta, sea di hostilidat, sea nos ta bai bira hostil, nos ta bai rabia, nos ke bai bringa, òf nos ta bai tin e pas, e goso, e trankilidat. Ta dependé ken nos skohe pa kere. Ke, den e sentido ei, bisa mi ku e ehèmpel di nos ruman Aishel por ta pa nos por mira un tiki mas práktiko. Ku no tin hende ta kita bo pas, sino e mentira ku bo ta skohe pa kere. Si bo skohe pa rechas'é, bo ta bai keda den bo pas. Mi ta mira tin un pregunta mas aki, Nana. E pregunta ta bisa si un hòmber gaña mi ku un otro muhé, kon fásil òf difísil e ta pa mi pordon'é? Duna mi un sistema pa mi pasa over di dje. Ok, dus esei ta e e pregunta ku nos haña. Mi ta mira tin un man tambe. Bo sa Choco, net riba e pregunta e kon fácil òf difícil, so ruman Aisha tambe menshoné. Por ta nos ta wak segun nos ta bai sigui avansá nos tin keda den. Si nos keda kòrda e difikultat no ta sintá na Dios. Por ta segun nos ta bai nos ta bai wak nos tin keda. E difikultat ta sintá na nos komo ser humano. Na nos komo ser humano. Bo dikon mi ta bisa asina? Si nos keda kòrda nos ta lesa, mi kere sa den un Pedro to? Un Pedro, kaminda un Pedro ta menshoná bo, Humiá boso anto bou di e man poderoso di Dios, tirando boso karga, òf tirando tur boso preokupashon riba dje, kual ta tur boso pensamentu. E problema kual ta bai hasié mas difísil òf mas fásil pa nos ta kon dispuesto nos ta pa konfia den Dios, kual ta sinónimo kon dispuesto nos ta pa humiá. Esun ku e proseso ta bai ta mas difísil p'e, ene tin ku kuminsá rekonosé dor ku mi no ke baha, dor ku mi no ke humiyá. Anto esun ku ta bai ta mas fásil p'e ta dor ku el a skohe pa humiyá, kual ta nifiká skohe entregá. Anto, pero nos wak mas pero nos por inketo i nan ta bai un ròl. Si bo ta mira, si mi pon un ehèmpel, algu a pasa dos hende, bo a misa mesun realidat, mesun situashon, pero unu ta laga bai mas lié, e otro por dura años ku e mesun problema. E úniko diferensha, si nos bai wak den su dipta ta, un a skohe pa humiyá awe, e otro a skohe pa humiyá aki sinku aña. Anto di segundo chikí mi kere aton. Mi sa si bo kere lesa algu. Si, no, mi sa, nos a menshoné bia pasá, segun mi ta dos siman pasá, nos a lesa Marko nuebe, versíkulo bintitres, anto nan a bisa, e ta bisa tur kos ta posibel pa esun ku ta kere. Anto, no kere kiko ku ta, pero netamente kere loke Dios bisa, kere loke ta e bèrdat. Anto mesun kos bo wak den Génesis 18, versíkulo 14, e ta hasi e pregunta, e ta bisa, Por tin algu ku ta muchu difísil pa Dios? Ken riba e pregunta ku a hasi kon difísil, kon fásil, pa Dios, nan e mester ta e kos di mas fásil. Génesis kuantu bo di? Génesis 18, 14. Génesis 18, 14. Anto, pa Dios tur kos ta fásil, pero kiko ta bira e parti, e difikultat ta? Dios no por hasi algu kontra nos boluntat, ke men ei ta difikultat. Anto e difikultat ta sinti ori na nos ku tin ku skohe pa entregá, kual ta ekivalente na humiyá, baha, pone mi pensamentu un banda. Anto ora mi bisa pone mi pensamentu un banda, den kaso di ehèmpel ku a wòrdu menshoná, e hòmber òf den kaso aki e muhé ku a eksperensiá ku su kasá a gañ'ele, E echo asi ei, e hende ta wak ei ku ta un traishon. E ta wak e ta keda kòrda tur e kos bonnan ku mas hasi pa bo, mas hasi tal, mas hasi por tal hasta e bandoná su famia p'e. Òf e ta kuminsá pensa, Mi no ta sufisiente hende muhé. Korekto, mil i un pensamentu tin. Dus tur e pensamentunan ei ta lokual ora bo bai analis'é nos tin ku yega na humiyá pa ku nan. Mi tin ku baha, ku ta nifiká pone un banda. Pero komo hende nos no ke laga nan bai, ke men nos ta lag'é bai ora, despues nos ta bolbe kòrd'é bèk. Kual ora bo bai gara na nan, bo ta bai mira, bo ta bai sinti bo malu, bo por bai yora, bo por bai haña rabia, etsetera, etsetera. Anto netamente e pensamentunan ei, kual ta tur bo eksperensianan, ta e kos si Dios ta bisa ta e kos ke kier di nos, kual nos ta Ta spera ku nos ta logra pa yega na dje awe ku nos por wak kon e proseso mental ei ta bai den den práktika. Anto einanan ta bai mak uit kon lié òf kon no lié ta bai. Si e hende ke entreg'é òf e hende ke keda retené, pasobra ora bo wak asta reten retenshon di e pensamentunan ei ta bini paso hende ta wak sin ke para ketu bo ta wak ku tòg pa bo por sinti bo nan e bisa ku bo ta algu Bo ta keda gara na tur e pensamentunan ei tòg pa bo mester ku bo no ta kiko ta. Anto dor di keda gara na nan ta bai pone tambe kon bo komportashon ta, anto ku bo ta bai pone ku ke tu bai bo no por sali for di dje. Profesor, mi ta kere porta un punto riba e pregunta. Nos ta bini e mano un bes, mi ta kere porta por add on e. Nos ta bai ripití algun bia pero ta importante. Ora, pordon no ta bai nifiká ku tur kos por sigui normal. Ban ku ehèmpel den kas di kòrta orea. Por ta, bo a pordoná hende pero e no ta duna fruta di arepentimentu, e no ta duna fruta ku e ke kambia. Netamente na Beibel tambe ta duna konseho kon pa sigui ku stap dos, stap tres, stap kuater. Pero e parti. esensial, nan nos por ehèmpel, si bo yega Pa na nos kohe e parti personal pa personal, ku pa ku hende. hende. So si bo yega na e desishon, ok, e hende aki no ke kambia, ke a mester bin, nan nos bisa divorsio. Separashon. So Divorsio. atrobe ta tin adulterio, ta tin fornikashon, a mester bin divorsio. Pero kiko ta e problema? Hopi bia ku bin divorsio, nan nos bisa por ta te hende hòmber a faya òf te hende muhé a faya, esun ku tabata víktima pa resto di su bida òf den término largu ta keda biba ku rabia, ku odio, ku hostilidat pa ku e persona òf pa ku loke sosodé. Anto den e konteksto ei, e pordon ta bira importante pa sanashon pa mi, pa si apesar ku mester bini divorsio, Mi por ta na pas, mi por ta trankil, apesar kualke sea te realidat. Anto, mi ta kere si ta importante pa nos ete on, paso hopi bia tin e konsepto, mi no sa si nos tin ke den e prosesonan, ku dor ku mi pordoná e persona, outomátikamente mi por bai permití tur piká, ke kual ta nifiká e por sigui bai kòrta orea noma, e por sigui bai hasi loke ke ke. Pa nos keda kòrda, Beibel ta e bèrdat, ta e konseho, ta e kaminda pa nos sigui. Anto, si nos siguié, el a primintí nos ku e ta bai duna nos deskanso i pas. En dise e dos puntonan ei pa nos menshoné. Sí, nos ruman Chetty, despues nos ruman Jennifer. Sí, pero mi ta, lokual ku mi tabata bai puntra, pero bròder a bisa awor ku nos ta bai amplia riba dje akiraat un bes aki pasobra lokual ku mi kier a puntra ta kon nos ta hasi pone Awor den práktika, pasobra si e e meneer ta warda riba e señora ku a yega lat, el a rabia. E ta pensa ku el a bini lat pasobra e no ta gusta mi. Awor e pensamentu ei a bini, kiko e tin ku hasi kuné? Pasobra e ta algu ku mi ta puntra pa mi mes personalmente, pasobra na hulandes nan ta yam'é le piekeren. Mi ta kòrda kon nan ta yam'é na papiamentu awor aki, pero ta e kemen di e mesun pensamentu ta keda bini den bo mente ketu bai. Correcto. Sí, que men ore brother kere di display expliquele kon nos tin wei pone den práctica. Pasobra mi ta Yes. comprende ore pa dor ku nos ta ke men di nos ta laga nos bisa karisiá e mal pensamentu ei, mas pensamentu ta sigui bien seka ku ta mas Exactamente, grandi den exactamente. mente. Exactamente. Anto nan a bisa nos tur por, nan a bisa nos tur komo hende por ta tin ku no a para ketu, nos tur a a yega eksperensi'é di un manera òf otro. Bo sa si bo kuminsá gara na un pensamentu gewoon mas ta keda bini outomatis. Anto kada un bo keda gara mas ta keda bini mas anto bo bai wak mas bo ta bai kunsumí. Mas bo ta bole mira ora ta bole bin mas pensamentu derbei. Anto e ta keda bai un tras di otro asinta. Netamente einanan Dios ke yuda nos p'e kambio di mentalidat pa ta bisa bo pa nos gara segun mi no ta kòrda Juan Juan no Filipenses kuater ta bisa bo pa nos por gara riba loke ta bon i loke ta korekto. Anto den konteksto ei, e pensamentunan ku mi ta gara na dje dor ke no ta dunando mi pas, no ta pensamentunan korekto. Pero nos ta bai wak nan mas grato, oke? Jennifer. Mi kier a hak in a base di e parti ku e voorbeeld ku bo sa bin kuné di kòrta òf e pregunta ku a bin di kòrta orea pa e no keda ku bo stende hòmber anto boso ta papia fácil di dje pasobra den kòrta mi por komprondé e hermana aki su pregunta anto ku bo wak di e forma ku bosonan a butele e ta mustra hopi fácil hasí ku dan gedaan. Pero despues boso a menshoná kaba ku bosan ta bai den e parti di proseso pasobra den un parti di engaño ta un proseso e ta. Un proseso kaminda tin hopi kos ku tin ku wòrdu entregá na Kristu na momentu pa momentu. Dus e no ta algu di un be kla. E ta un proseso pasobra un engaño di un hende hòmber pa ku un hende muhé ta lanta hopi kos. E no ta lanta solamente deskonfiansa, e ta lanta tambe laga nos bisa minderwaardigheidskompleksen. Anto esakinan ta netamente kosnan ku ta dañino pa nos mente. Ta kosnan ku ta stroba Hesus papia na nos mente. Anto kada un kada un dje kosnan entonces no ta e pordon so na e hende hòmber, sino e konfiansa di e muher pa ku Dios. E e e forsa ku e muher tin ku haña pa keda para riba su pianan ku su bista na Hesus fihá pa sa ku den bista di Cristo mi tin tur balor. Anto mi ta kere ku e parti ei el a wòrdu bon spliká, pero solamente mi kier a buta e parti aki bei pa pa amplia un tiki mas, si boso a permití mi. Mi por hasi un pregunta? Sí, hermana. Sí. Sí, mi kier, mi kier hasi e pregunta aki, no? Por ehempel, mi ta kue, mi ta purba kue tres sirkumstanshanan den Beibel, anto e e rumannan por duna kontesta riba dje. Bijvoorbeeld den Dos Reinan dos, 23 te 25, e ta papia di e profeta ku a subi bai, ku el a subi bai Betel. Anto kanando einan a sali un par di mucha di stat, anto nan a nan a hasi chèrchi di dje, anto nan a yam'é kabes limpi, anto el a bira kara wak patras, el a bisa nan, el a maldishoná nan den nòmber di Jehová, i a sali dos ber for di den seru, anto nan a kome nan, 42 mucha. For di einan e ta bisa e e profeta sigui su kaminda. Ta un ehèmpel. Kòrda ku ta Elijah òf ta Eliseo. Anyway, un di nan. Despues bo ta haña un kaso kaminda Hesus ta bisa di Herodes, ora nan a bin papia kuné bis'é, Tende bai fecha aki pasobra abo ta buska bo pa mata. Anto Hesus a kontestá e di bisa e raf ei pa mi no, ku mi ta hasi milager awe, anto mi ta entregá mi bida, mañana mi ta, despues mi ta resusitá. Algu asina Hesus a a bis'é. Otro kaminda den Beibel bo ta haña kaminda Hesus ta yama hende hipókrita, despues bo ta haña kaminda Hesus ta bòlta e e mesanan den tèmpel, despues bo ta haña Jeremias tambe ta sali ta rabia ku e kumpradónan, e e hendenan ku ta trese karga na porta di Jerusalèm, ta kibra sabat, etsetera. Un aktitut aparentemente ku si bo mir'é gewoon, bo ta bisa, ho, dikon e hendenan ei ta kontestá asina anto ta hende di Dios nan ta? Entonces e pregunta ta bira, kiko ta determiná si e akshon, si e palabra tabata hasí den spiritu òf nò? Pasobra akinan bo ta haña akshonnan manera kompletamente ku ta mustra kontrali, no? Esei ta e pregunta. Tin pordon akinan, dikon e akshon ta asina? Dus mi kier haña un pensamentu riba esei. Yes. Danki pa e pregunta. Mi ta kere un parti ku ta bira hopi bunita pa nos kada un por studia. Mi ta kere den kada un di e akshonnan aki, generalmente loke nos ta mira ta e kada un di e personanan aki a rabia. Ok? Anto mi tin un kapitulo ku lo mi desea tantu pa e ruman ku hasi pregunta anto pa nos kada unu personal por pasa den dje, cual nos tene den Mente, Carácter y Personalidad, volumen dos, capítulo trinta, 56, sorry, cual ta intitula Rabia, na ingles ta Anger. Bien, e capítulo 56 ta na ingles. Ok? Mente, Carácter, Personalidad, tomo dos, capítulo 56, cual e ta titula Rabia. Anto, den dje, Yema yega studi'é riba e pregunta aki paso e ta mustra manera e hendenan no a pordoná, e hendenan no a laga bai paso aparentemente nan a manifestá un fruto di karni. Anto ora nos wak kinanan, mi ta buskando esun òf mi ta dis duna ehèmpel, anto ora nos kada un les'é e ta bira hopi mas bunito pa nos. E ta mustra nos den e rabia di Hesus, kual e ta ekstendé mas tantu riba esei, E ta mustra nos Hesus no a eritá, Hesus su kara tabatin refleho di pas, anto Hesus no a menshoná, na e ta bisa bo, no ta tin ningun sintimentu robes den dje. Ok, kòrda bon, den e kaso di Hesus, den e kaso di Moises tambe ta mustra bo meskos, so den e kapitulo ta di Moises ku Hesus. Anto despues ta kue pa ku nos komo ser humano. Kual ta un rabia ku por produsí ora tin inhustisia? Anto, djina nos kada un mester bai analisá ori, nan mester den nos konteksto personal, n'e momento ku nos rabia, n'e momento ku nos bira indigná. Cual nan nos bisa ta un accion. Nos den nos experiencia ta mira cu nan nos bisa nos ta keda trankil, cual ta nifica nos no ta bira irita, nos temperatura no ta subi. Di dos, nos ta mira cu nos ta den control di cada palabra, cada accion cu nos ta haci. Anto e di tres ta ku kada palabra ku nos menshoná ta den armonia ku e boluntat di Dios? Esei ta e pregunta ku nos kada un mester hasi personalmente. Anto, si nos wak den e kaso di Hesus, Hesus su rabia na final, mi kier sin desea a toda la hende, se ta mustra be mas bunita ainda, ku bo ta bin topa ora Hesus a kaba di kore ku tur e hendenan, tur e muchanan a bini den tèmpel i tabata adorá. Anto esei ta e di kuater, nan nos bisa evidensia ku nos kada un por puntra nos mes, Kua di nos, den nos eksperensia di rabiamentu, den nos eksperensia di bira indigná, nos eksperensiá despues di e sena, tur mucha ta tin deseo di kore bin serka nos? So, riba e kara di Hesus ta pasa e muchanan mira, apesar di tur e kosnan eksterno ku nos kada uno por proyektá di e forma ku nos ta mira ku e lo tabata ta. Anto riba esei lo mi kuminsá analisá. Pero mi ta wak, mi no sa si Chofi ta permití por ta den futuro ku nos por rinkia den tambe e parti di rabia. So mi ta kere dor ku bo ta haña tantu, por ta e parti yalurs tambe, bo ta haña tantu Dios ta bira yalurs, tantu tin yalursheid malu. Bo ta haña tantu tin un rabiamentu, kual Beibel ta menshoná. Moises a rabia, sigur ta un di nan, Hesus a kore kende nan fi tèmpel, anto ora Kon nos por mira e ora ku e rabiamentu ku nos ta eksperensiá ta konforme e spiritu òf e rabiamentu ku nos ta eksperensiá no ta konforme e spiritu? Anto, kapítulo 56, si nos keda kòrda Mente, Karakter i Personalidat, volúmen dos, ta bai yuda nos kada unu hopi bon. Kual ta e pensamentunan ku nos tin pa ku e otro persona? Mi no sa si mi a yuda kontestá e pregunta. Si no ta asina por El a yuda un poko, brother, pero kada bia bo ta pensa atrobe pasobra bo ta mira e bo ta mira e akshonnan ku ta parse kontroversial, no? Serka Hesus, serka e profeta, segun mi ta Eliseo, el a gewoon maldishoná e muchanan. Sí, anto diferente situashonnan ora ku e pueblo tabata den idolatria na na kos ei tambe na Sinaí, Kon Moises a laga e Dies Mandamentu kai abou, el a kibr'é. Dios no a kulp'é pa esei, pasobra esei tabata algu ku netamente e pueblo tabata hasi, no? Pero tòg bo ta mira e akshon despues, e ta pidi Dios, No, no mata nan. Kita ami su nòmber promé ku bo kita di nan. Pero Dios kier a tèste pa mira ku e amor di Dios ta biba den dje ainda. Anto el a manifestá un rabia konforme boluntat di Dios, pero den profundo den su kurason e tabata reflehá Kristu, pasobra e kier a entregá su bida pa nan. Anto ta p'esei mi ta puntra, no, pasobra mi ta kere ku esun, ku e hòmber ei tambe, David, no por a analisá su mes pensamentunan. Pasobra hopi bia den nos konsepto komo hendenan pekaminoso tur loke nos mes hasi ta bon. Pero manera San Juan dieseis, ocho ta bisa ta e Spiritu Santu. E ta konvensé hende di piká, hustisia i di huisio. E Spiritu Santu ta bisa bo ba peka kontra e lei di Dios. Ba peka, bo no taba, bo no a manifestá amor. Anto, si bo rekonosé esei na e mesun momentu, e ta bisa bo asina ki Hesus ta pordoná bo, tuma su hustisia, tuma su paña blanku. Pasobra ku e paña blanku ei bo por pasa e huisio ku éksito. Dus, esei esei mi ta kere firmemente ku e e e e hende no por skudriñá su mes, e no por, pasobra su egoismo i su orguyo ta strob'é. E tin un bril di palu bistí ku ta mira ku loke el a hasi semper ta bon. Semper loke loke mi hasi semper ta bon. Anto no ta bèrdat. Anto Dios, pa medio di e poder di su spiritu santu, b'esei ta bisa den Hebreo dies ku el a skibi su leinan unda? Den nos kurason i den nos sintí. No, no komo lèter, pero e spiritu bibá eiden ku ta skudriñá, ku ta mustra, ku ta guia. Ta p'esei kada hende sa bon bon, kada hende mes ora e spiritu, no ora bo mes. Ora bo mes bon sa, bo ta bo ta husga mas bien otro hende. Pero ora e spiritu ei duna e konvikshon, konvikshon ta un eksperensia sigur di Dios, ku bo sa sigur ku bo a faya. Anto ku bo sa sigur ku bo a faya promé kontra Dios, anto ku bo ta pidi pordon, e ta un konvikshon personal ku Dios a duna bo. Bo bo no ta analisá bo echosnan so, pasobra hende por hasi hopi kos pa diferente propósito i motibu, pero e Spiritu Santu sí no ta faya. Semper bai e ta bisa bo, No, akinan bo tabata robes, mi yu, bo tin ku arepentí, anto pa nos sigui padilanti. So e proseso di e pordon ta un proseso tambe. Bo a pordoná e hende awe, mañan e rabia ta bore lanta, pasobra bo a bole tende na loke el a hasi ku bo. Anto bo tin ku skohe pa e dia ei tambe bo trese koe dilanti Spiritu Santu, dilanti Dios, pa yuda bo pordon'é mañan trobe. Yes, masha masha danki. Mi ta kere un punto hopi importante, tantu pa nos kada uno, den e proseso di análisis, mi ta dis menshoná dos versíkulo, òf unu, Isaías un diesocho, kual Hesus ta menshoná nos, Bin awor i laga nos rasoná huntu. Anto, ora nos keda kòrda, p'e Spiritu Santu konvensé nos, loke ta bai usa ta palabra. E no ta bai usa nada otro ku ta palabra. Pa Natan por a konvensé David, loke el a usa ta palabra, kual den e kontekst ta palabra di Dios. Esei e ta bai usa pa konvensé nos. Anto p'esei, manera dos Korinto diestres sinku ta bisa, Saminá boso mes pa wak si boso ta ten fe. Netamente e saminashon ei mester kana hiba nos na tur kos harmonisá ku e palabra konhunto ku orashon. Pasobra si ta bèrdat, riba nos mes semper nos lo bai hustifiká nos fayonan, nos erornan, nos eskohonan. Pero ku yudansa di e Konsolador, kual ta e Parakletos, netamente lo bai konvensé nos. Pero ke ta bai usa lei, kual ta e Palabra di Dios? Sí, anto si nos um, nos por, a mi ta sigui tòg ku mi parti, anto mi ke djis um, a mi bisa ripití e parti aki en kuanto proseso, anto kual nos a kuele um siman pasá kaba, kaminda ku netamente nos a wak ku un proseso ta e medio pa alkansá un fin. Pues ku ora nos menshoná nos ta den un proseso, ta e medio pa alkansá un fin. Anto den e kaso aki, e ora nos bisa nos ta den e proseso di pordon ta nifiká ku nos ta bezig den e stapnan na mi amoratu òf e medio pa nos por yega na haña e pas, e trankilidat, e libertat. Anto nos a wak tambe ku bo tin dos tipo di proseso. Ki men Bo tin un proseso, cual tur dos bo ta yama proseso. Mescos nos papia hoy di di rabiamentu, bo tin rabiamentu cu Bijbel ta yama e rabiamentu carnal, anto bo tin rabiamentu santu tambe. Mescos cu bo ta wak den, si mi ta Efesionan cuater bintiseis ta bisa bo, rabia ma no haci pica. Anto inano eri abo tin cu bay defini kico ta pica. Bijbel ta bisa bo, por ehempel, si bo sa di haci loke ta bon, keda si hacié, p'e ta piká. Ta mustra bo tambe frutanan di karni, tur eseinan ta piká. Ke men, si den mi rabiamentu mi ta produsiendo kualke frutanan di karni, mi sa ku mi rabiamentu eigentlik no ta un di shelu. Anto meskos ku ora bo e wak e parti proseso ku nos ta wak, ta un proseso ku ta segun palabra di Dios i un proseso ku ta un proseso di mundu, ok? Kual mundu tambe nos ta bai, nos a kuminsá wak e siman pasá, diferente stapnan ku mundu ta instruí humanidat kon pa nan tambe por kana yega na alkansá pordon, ok? Entonces si ta djis tòg pa, mi ta kere ta bon pa ripití, anto nan a bisa riba e parti tambe ku e pregunta ku tabatin enkuanto di e persona ku a menshoná ku ta ku esun persona a kòrta su orea òf mi no ta kòrda presis kon e ta pero kuestion hende hòmber a kòrta hende muhé su orea. Anto e persona ei nan mester ta den su nan mi yama un ratu nan mi yama den su proseso. Anto einan e ora ei pe e persona e ora ei nos a nos a menshoná kaba e parti di fásil òf difísil ta ta basá na e persona mes. Dus na kada un di nos komo komo individual. Nos kada unu, depende ki nos disidí di skohe awe, ta bai hasi ku kon fásil nos lo pasa over òf kon difísil nos lo pasa over di dje. Anto netamente e ora ei, e komo hende nos tin ku wak di Dios su banda, Dios a hasi tur kos kaba. Ki men eigenlijk Dios ta wardando riba nos, cual den caso ki manera e persona cu a a haci pregunta, e ta wardando riba dje pa Dios por haci p'e locual e no por haci pa su mes, cual ta netamente capacit'e yud'e p'e por yega na tuma su carga, pasobra e persona den e caso aki mester entreg'e e dolor cu e tin, anto cual cual nan mester ta mil y un pensamentonan, e tin cu pasa esakinan over pa Dios Pa medio di orashon, anto netamente tin ku tuma kambio bèk, lokual Dios ta bis'é pa. pa e komo persona. Por ehèmpel, Jennifer a menshoná awor en kuanto di minderwaardigheid complex, e kompleho inferior, asina nan ta menshoné. Anto kaminda netamente ku bo wak pa nos pa nos minderwaardigheid of e e problema di minderwaardigheid e ta bini eigenlijk pa motibu ku generalmente hopi bia nos no sa eh nos a lanta asina komo ser humano de forma ku a wòrdu eduká bo ta mara bo bo e loke ku bo ta komo hende a base loke bo tin a base konosementu ku bo tin a base famia ku bo a lanta aden A base kon bon ta bai na skol, a base kon e nan ta mira bo, kon bonita bo kabei ta òf ku nan ta bisa bo. Dus a base di tur e kosnan ei ta forma e balor ku nos tin komo hende. Anto natural ora un hende kuminsá mishiná nan ku diripiente bo ta haña un òf mas persona no ta bezig ta rekonosé i duna bo e lokual ku bo tin gana di tende. Bai nobo nobo skol, niun un drewa bo auto. Korekto. Dus tur esei nan trobe ta puntonan. Anto n'e momento ei ki ta pasa, e hende ta kuminsá debilitá. Bo ta bai kuminsá, anto nan bisa einan tin un guera spiritual ku nos tin ku keda kòrda ku e enemigu ta bai ta sembrando semper pensamentunan pa kibra nos. Ke men di un ehèmpel, mi ta bai bèk riba e persona ku a kòrta orea. Kiko ta bai bini probablemente den e mente di e persona femenina, e por den un persona masculino tambe, ku e ta bisa por ehempel, ta dor ku dor ku bo no ta tene bo kabei na òrdu, ta p'esei bo ta p'esei e kosnan aki ta pasa bo. E hende ta bira wak bèrdat por ta den spil, e ta mira por ta kabei, e ta kimen ora e kuminsá kere pensamentu ke ta hasi ta bai kibr'é tiki mas. E ta bai di am, dor ku bo ta maos ta p'esei niun hende un ke bo. Ke men tur e informashonnan e ta bai garando un pa un na nan, kual mas informashon natural huntu kuné. Anto einanan Dios ke kada un di nos, mi ta yama nan un ratu atake, Efesionan seis ta yama nan flecha di kandela, pasobra bo wak dikon kandela, so kandela ta kima, e ta hasi doló. Ke men e informashon ora bo tene e ta hasi bo doló komo ser humano. Anto netamente kada un di e flechanan ei Dios ke yuda nos, anto e ta konsehá nos ki nos tin ku hasi kuné. Entreg'é na dje, dun'é, pidi Señor pa e pensamentunan ei bin pa nos odia nan, pa nos no kere nan. Pasobra netamente trampa ta ora mi kuminsá kere, pasobra mi bida ta bai ta drai a base loke mi ta kere. Anto ki mi tin ku bai ta kerendo? E bèrdat kual ta netamente loke tin ku ta duna mi òf duna nos anto libertat. Dus si ta djis un parti tòg ku mi kier a añadí riba e parti di e persona. Mi tin un pregunta. Ya basa loke bo a bisa awor. Si semper un hende ta bisa bo ku asina lo bo keda, asina bo ta, kada bia ta bisa bo koe. Pero e koe a bira bo bo parti di bo di bo el a bira parti di bo kaba, ke el a settle den bo mente. Ke men di, un dado momento mi tin ku bai serka Cristo tòg, pero e ta manera un, ya, e loke ku hende bisa pa bira parti di bo, ku bo a kere koe siegamente ku bèrdat bèrdat ku bo no ta logra koe, bo ta keda manera bo ta. Pero bo, ya, sowieso bo tin ku keda bai serka Cristo. Sí, anto Pero cada einan, bia e ta manifestá. Sí, anto einan ta bini ku e e ta un proseso nan e tur kos ta drai den e mente. Ok. Dus en bèrdat, en bèrdat bo logra un ehèmpel, bo vense awe, mañan ta bole tira un fupeilu mas riba bo. Ki bo tin ku hasi? E mesun kos bo tin ku kontra arest'é mesora. Pasobra tin biaha bo, kiko ta e kos tambe? Nos ta menshoná awor ku un di e trabounan di Spiritu Santu ta pa konvensé nos di piká. Hopi bia no ta esun pensamentu di so nos tin. Tin mas otro pensamentunan ku tambe ta konektá ku ku nos, ku ta poniendo ku ketu bai nos ta den e dep ku nos ta òf den e forma ku nos ta. Enton tur esaki atrobe Dios den su amor ta purba laga, nan e mester ta purba laga e sunu di nos sali na kla. No pa nos, no pa mustra di e e bo ta fis, no, e ta netamente ku e e propósito pa hende por bira kara na dje i buska yudansa pa e problema ke tin pa ku su situashon na e momento. Anto Awor den e komo tin konteksto ku bo ta mira e bai. persona? Sorry? El a e ta drenta Acaba tiki di kibrá. papia, acaba di papia, acaba di papia, enton mi ta mi ta hasi mi pregunta. No, no, bisa mi no, bisa mi no, bisa mi no, bisa Anto no. kon bo tin ku mira e persona ku kada bia ta bisa bo esei? Kon bo tin ku mira e? Ku ta enemigu ta mene bin ku esaki dilanti òf kon bo tin ku mira e persona? Ok, e persona naturalmente. Seis. Abli? E ku Efesios seis ta mustra bo un ehèmpel bunita, ku nos guera no ta kontra karni i sanger, sino kontra e podernan spiritual. Yes, yes. Meskos, Okay. hopi a nos, nos, nos ta wak e banda kristian so, nos ta menshoná e banda kristian, no ta ami ta biba, ma Kristu ta biba den mi. Anto nos ta kohe Galatio dos 20, ami ta morto, ma Kristu biba den mi. Sin ku nos para ketu, e hende ku ta hasiendo akshon robes tambe ta bou di kontrol di un otro, òf el a skohe, kier sa den Romanos 5 ta menshoná be, el a skohe pa ta esklabo di piká. El a entregá su mes boluntariamente. Kada palabra di mentira, kada pensamentu robes, netamente ta bin di e prens di skuridat. P'esei, si mi no sa si nos konosé sita aki, p'esei den, mi kier sa den Christ Object Lesson ta menshoná be, ti bai busk'é, ta mustra bo, Hesus tabata odia piká, pero e tabata stima e pekador. Anto hopi ya nos ta lubida esei. Ken e hende, bèrdat e hende ta fayando, pero e hende ta fayando dor ke ta den un prizon, kual e tambe mester e liberashon. Anto si mi yega na rekonosé kada mentira di Satanas, mi ta bai kuminsá mira e hende ku un ojo diferente. So e hende ta prisonero ta. Anto netamente pa mi por pa mi por yuda e hende ei, nan a bisa e tin ku mi ami tin ku haña promé eksperensia, e eksperensia di vense tur e atakenan. Ora bo ora bo wak mi no bo biaha ta lesa Revelashon dos por ehèmpel ta bisa esun ku vense lo haña tal, esun ku vense, pero nos no ta analisá e palabra vense. Vense signifiká bo tin ku ba batayá i ba gana. Ke men pa nos por komprendé e kaminata di nos ta un kaminata di bataya. Natural mi ta bisa nos tur lo ta deseá pa tur kos ta trankil, pa bo no tin niun problema, niun hende ta kansa bo, niun hende ta bisa bo nada, tur kos ta kana suave. Nos tur lo ta deseá esei. Pero e e realidat ta mustra bo netamente ku ta kontrali, anto ku ta netamente den problema, den prueba, einan e poder di Dios por wòrdu mirá muchu mas si nos entregá na dje. Pasobra einan nos ta mira nos inkapasidat i e gran kapasidat di shelu. Ok, dus esei tambe ta un parti. Ok, nami nos ora ta bai hopi lihé. Mi ke tòg wak ku nos, nos a kue tur esakinan siman pasá, pasobra mi ta ke kana yega tòg n'e parti ku e proseso kon e ta bai den práktika. Anto nos tin mitar i tres. Ok, bon. Um, siman pasá nos a, nos a kue parti aki tambe kaminda nos a wak um, algun punto nan kaminda nos a wak e proseso di mundu. Dus nos a kue tur esaki atrobe ehèmpel di proseso di mundu. Ora bon, komo kristian Nos ta djis dunando e ehèmpelnan aki pa nos por identifiká. Por ta ku algun di nos tambe ta praktiká esaki òf ta kere esakinan. Ora bon, si bo ta kere, maske mi bo pidi Dios, Señor, yuda mi pa mi pa mi pa mi rabia kita, yuda mi pa mi por wak hende bon. Miéntras ku bo no laga bai na bo konseptonan, Bo orashon no ta bai tin benefisio pa bo. No, pero asta bo mira mas leu, Beibel ta bisa bo, Awe ta e dia di salbashon. Awor aki ta e dia di salbashon. Pero, p'esei e pregunta ku nos a hasi ku nos gusta ta, kiko nos ta komand'é bou di proseso? Pasobra sin ku nos para ketu, generalmente, humanamente, loke nos ta mira komo un proseso ta ku mi ta bai keda den e, ban bisa, e fruta di hostilidat te dia mi por vensé. Cual generalmente nos ta denomina como un proceso pa mi por yega na vence, cual nos ta bisando Dios ta laga nos den e obra di carni cual ta produciendo morto cada dia te dia cu e por saca nos afo. Anto y nan ta prome principio cu nos ta mira no ta harmonisa cu palabra. Pasobra Bijbel bisa nos, Awe, awor aki, awe mi ke salba bo. Mi yu, mi ta para na porta ta bati, habri porta pa mi. Ken nos ta mira den palabra di Dios, Segun nos ta bai den proseso, Dios su proseso ta awe. Anto ora nos ta bai komprendé kiko ta nifiká bataya, kiko ta nifiká bringa. Anto i nan ta dos kos ku ta bira importante segun nos ta bai ta avansá. Mi si pidi mi kier agregá komo un Yes. pensamentu pa nos analisá. Ok, dus tur e puntonan ku nos ta mira kinanan kaminda ku um, Manera nos ta wak segun es punto tres kaminda ta bisa bo ku bo tin ku komprondé ku bo no por kambia e persona ku a hasi bo doló. Nos ta wak punto kuater pa bo aseptá e. E rabia ku bo tin i e doló, anto nos wak punto sinku, òf nos no wak, dus nos mira punto sinku tambe, ta bisa bo adaptá bo bo historia di doló i bo historia di di sufrimentu, ok. Dus tur esaki atrobe konseptonan di anto ta e proseso kual netamente ku bo ta por ta bo bai un sikólogo òf bo bai ser ku un persona tambe ku hopi bia ta siña bo esaki. Anto ki bo ta mira kinan? Por ehempel, punto kuater e ta bisa bo, e ta bisa bo rekonosé bo rabia i bo bo doló. Oké, dus eigenlijk den sierto sentido e e no ta, Bijbel ta siña nos por ehempel, tur loke ta malu nos tin ku yega na odia. Oké, awor si bo wak ta bisa bo den tur kos bo mester di Dios, Juan diesinku versikulo sinku, ke men ku ta nifiká? Si Bijbel ta bisa mi den Salmo 119, 105, Romanonan 12, 9, ke ta bisa mi, Mi tin ku yega na odia tur kaminda malu, stima tur kaminda bon, ku ta nifiká odia tur pensamentu, tur sintimentu, tur kos ku ta kontrario Dios, odi'é. Ki mi tin ku hasi? Ora bo a sita e ideal, eh? Esei nos tin ku alkansá. Ki mi tin ku hasi pa mi por logra e ideal? Mi tin ku bai serka Dios pidi Dios yuda mi pa mi por yega na mira kon mal e kos ta, yuda mi pa mi por yega na odia e e rabia. Enton ora mi menshoná palabra odia, mi ta mi ta referí na bo ta haña fis dje kos, yuda mi pa mi por rechasá ku mi no ke tin nada di haber kuné. Den e konteksto e odia ke men ku mi no ke tin nada di haber ku e rabia, nada di haber ku e e sintimentunan kontra su boluntat. Pero si mi djis asept'é, mi rekonosé ki mi ta hasi, mi ta pone kual nan ta siña bo tambe eigenlijk nan ta bisa bo e doló ei ta, sowieso nan ta bisa bo ta humano, e rabia ei ta humano, bo tin ku kon Asept'é. Bo tin ku asept'é, enton dun'é un lugá den bo bida, bo tin ku parker'é un kaminda. Pero Dios no ta siña nos esei. Dios ta mustra nos netamente ku nos tin ku yega na kap, yega na derotá i vensé. Pa a kambio di e rabia ei, kiko por bini? Alegria, por bini amor, por bini miserikòrdia. Anto netamente ki bo ta mira den e e stapnan aki, kual ta wòrdu yamá prosesonan pa pordoná, bo ta mirando kon nan ta bai kontra palabra di Dios sin ku nos a para ketu. Anto ke ta bisa bo? Adaptá bo historia e ora ei di doló. Anto ki ta bira? Si mi tin bai reframe, kambia, ami ta bai disidí kiko mi tin pone. Por ta ta bisa bo, ah no. No, pero si bo aki nan ta bisa bo, bo tin ku wak den un konteksto mas amplio for di bo Bo punto di bista, korekto. Cual si nos con ehempel, pa bo mira, hopi a nos ta para ketu, si nos con ehempel den e principionan aki ta mustra bo, si hende viola bo, mi ta pone un caso grave, un caso pisa, si hende viola bo, e ta papiando ku bo kinan bo tin wak for di un punto di bista mas grandi. Kiko e ta mustrando Gori? Ke den e konteksto pa bo por yega na simpatisá ku esun ku a hasi bo daño, kual nifiká bo tin ku bai wak kon bini e hende ke violá mi. Kisas el a lanta den un hogar malu, el a lanta den un hogar ku ta tin problema, kisas nan a maltrat'é na chikitu. Anto dor ku bo ta refrain Bo ta haciendo, bo ta bay ta cue bo historia malo, y keda un punto di vista mas alto, anto ora como resultado bo ta mirando, Bo ta alivia, eigenlijk en ta dje. Eigenlijk no tiene su falta, Exacto. ta e otro su falta ke el a haci cos y cumi. Anto ora kico bo mente ta haci, ta crea manera un pas falso, so endi ta victima e ta. Pa bo minimalisa e e e accion, bo ta bay cu eigenlijk bo ta bay ta magnificando tur otro cosnan rond di bo, Anto pa mini, a bisa minimalisá esun bo echo ku abo a wòrdu heridá. Dus tur esaki atrobe anto di mi e si hende minimalis'é e ta bira un kos ku ménos, enta un kos era ken bo ta bai sinti ménos doló, ménos malu pa lokual ku a sosodé. Dus tur esaki atrobe ta formulanan ku ta wòrdu siñá. Anto si mi mi ta bula bai por ehèmpel na e punto nuebe por ehèmpel ke ta bisa bo pordon ta tuma ta tuma tempu. Anto ta bisa bo i no por wòrdu di rush. Ke men no no ta un kos ku por bai lihe. Awor riba e punto nuebe aki, kiko nos ta pensa? Promé ku nos sigui, kiko nos ta pensa? E punto nuebe riba, mi ta spera ku nos ta bisa ta wak e screen, punto nuebe ku ta bisa komprondé ku pordon ta tuma tempu i no por wòrdu di rush. Kiko nos ta pensa? Mi por a bisa algu? Sí, sí. E ta tuma tempu pasobra ora bo mira, ora bo kòrta bo man, e no ta sera mesun ora. E tin ku tuma tempu pa kura. Nos por bisa ku e doló a pasa, pero e tin ku kura. Ta p'esei, pordon e ta tuma su tempu, pero bo tin ku hasi e eskoho korekto. Amen. Ami tin otro pensamentu riba e asuntu, mi mag? Ami ta pensa asina aki, si Mateo 5 ta bisa mi, si mi no pordoná mi debedornan, Hesus no por pordoná mi, di mesun liye ku mi ke pa Hesus pordoná mi, mester por pordoná un otro tambe. Anto daarnaast, lastu aki Hesus a siña mi algu, ken mi ta pa no pordoná un otro? Akaso mi ta sin mancha i sin piká? Anto p'esei mi no ta kere ni konfia den e punto aki, pasobra mi ta kere ku ta esaki Hesus ke pa nos. Ja, bo tin rason. Ami ta eens Ik ku deel bo. die mening ook. Mi, Dame. So dat pensamentu di mundu esei, si mi por Ja. agregá, pensamentu di hendenan ku no a konosé Hesus por bisa esei. Mhm. Um, nos ku konosé Hesus por, nos mentalidat, Hesus mester a kambi'é Amen. di e pensamentu ei. I mi ta eens ku Jennifer a bisa. Sí, mi tambe. Bo ta pasobra- pordona direct, mi rumannan. Amen. Dios ta pordona. Pero e ta un proceso, m'a pordona bo, m'a pordona bo. Anto bo ta pordoná, pero e ta un proseso. Pero mi tin un pregunta. No te pordon te proceso, eh, eh, E no te cura ta pordon e te proceso, e, proceso. con, e confianza te proceso. Anto e Ja. confia, ja, e confianza, ese Jesus no ta requerí di nos tampoco pa tine un, dos, tres pa un hende. Jesus ta requerí di nos pa nos tinele den dje. Anto esei ta hasi ku a ni e konfiansa no ta bira un proseso mas, pasobra ora bo yega na komprondé ku bo konfiansa no mester ta den hende, sino den Kristu, e parti tambe ta kambia. Korekto. Por bisa algu? Un momento, David. un minuto, un punto, un punto chiki. Pasobra den proseso mes, bo rabia por bole lanta atrobe riba e mesun persona ei. Ya, mi, mi, mi experiencia ta, mi pasa den, anto mi ta bisa. No, dis, dis un bira chi promé, tin un man, no mira un man ta kere bisa algo hoy. Dis por ta un algo pa nos keda kòrda riba dje. Nos tin ku wak for di punto di bista un rato, ban ku e algo mas real, ban ku e algo mas literal. P'e no den konteksto mental so. Meskos ku un bebedó, nos ku a pone ku ta alkohóliko, nan nos bisa, e ta disidí awe Mi ke stòp. El a mira e kos aki ta bai di mas, el a konfesá su piká, kual el a pidi Hesus dun'é un kambio. Pero si nos keda kòrda loke ora nos pusa e palabra proseso ta nifiká, den su trayektoria, nan nos bisa e efektonan sekundario, mi ta bai yama nan un ratu, Dor di a skohe ku e no ke stòp di bebe, nan nos bisa ku kisas e drank ta bini, kisas e por bai un tiki doló di kabes, tur esei na trobe ta e kurpa deseando e alkohòl. Mi ta kohe ehèmpel práktiko un ratu. Anto ki bo ta mira na den hende su bataya, e hende su lucha ta pa kada dia di nobo e ta vensiendo. Kual kiko e tin ku vense? Pa e no bolbe kai den e adikshon di alkohòl. Anto kada dia ku e pasa ku yudansa di e Spiritu Santu den viktoria, e ta bai bira mas i mas fuerte, mas i mas fuerte, te ta yega un dia ku e ta kon mira e alkohòl, no tin ningun an ta bini na dje. Awor, si nos kohe mesun proseso ei bin kuné den e konteksto di, nan a skohe apel, algu mental, Ene ta mira ora el a skohe pa pordoná, e tentashon, kual Beibel ta menshoná bo, no ta piká ta presentá. Pero si e vense, kual nifiká kada dia di nobo e bin ta entregá e tentashon den man di Hesus, ta yega un dia ku e proseso, kual nos usa e palabra proseso ratu, ta yega ku e pensamentu, e kosi òf e persona ei, nan nos bisa, no ta trigger ningun lucha mas den dje, pasobra el a yega na vense. Pero hopi bia, ora nos, mi ta usa e palabra nos, humanamente usa e proseso di vense, nos ta bisa, ah, den e proseso aki m'a kana, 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 ah, no, te ainda mi ta rabia, te ainda mi ta rabia, te ainda mi ta rabia, un dia ta bai ya ku mi ta bai stòp di rabia, so mi ta den e proseso pa alkansá e meta, kual, esei punto nuebe ta bisa. Pordon ta tuma su tempu, ke pa bo yega na vense loke bo a rekonosé, kual ta e rabia, kual ta e odio. Bo tin ku rabia shen bia, por ehèmpel, promé bo bin stòp e rabia. Korektamente. Òf kunsumí pa ke situashon. Korektamente. Ke esei ta dos realidatnan ku nos tin ku mira. Kual ta nifiká ene ta entregando su mes na e pensamentu ku ta presentá. Pero kada dia di nobo ku e pensamentu presentá, e hende pas'é over mesora pa Hesus, El a vense tentashon. Cual ta nifica el a cumpli cu e proceso pa por yega na na vense. Den e contexto ei. Si? Ta tin un ruman kier a bisa algo si. Prome cu nos. Ami kier a bisa algo, pero mi sa si tin hende prome cu mi. No, mi tampoco. Mi ta kere por No, puntra. hermana, dal bai numa. Um, mi ta di acuerdo cu locual cu Jennifer a bisa awor eh, pasobra toevallig mi tin e yu muher di mi cu studia psicologia, anto um, nan ta siña cu eigenlijk nan no tin mag di papia di Dios cu cliente. Anto mi ta bis'é, e e jammer, esei si ta jammer. Of a menos cu e hende ke of e menciona Dios, bo por papia cune di Dios. Awor, ami a comprende I mi ta perfectamente convenci di esey, cu hopi malesa, cu hopi cancer, cu hopi stress cu hende ta haña nos ta bay land den dje, ta pa motibu cu nos no a pordona. Anto tur dia bo ta bebe e veneno di rabia ey, anto bo ta kere cu e otro hende ta muri, pero ta abo ta muri. Cada dia bo spiritualidad ta bate pa bo yega na e punto ku bo por keda kompletamente poseí di Satanas. Ta p'esei mi ta mi ta kere i mi tin e konvikshon ku sikologia no ta e solushon pa pordon di piká. E e e e fórmula pa pordon di piká ta Kristu Hesus i su Spiritu Santu. E viktoria bo ta optenele kada dia segun bo ta hasi orashon, anto bo ta pidi Dios hasi pa bo loke bo no por hasi pa bo mes. Jakòb tabata pidi Dios pordon tur dia pa loke el a hasi ku su ruman. Pero kiko a pasa? Spiritu di profesia ta bisa bo ku Satanas a hinka den e ruman pa ora ku Dios a bisa a yega momento pa e bai kas bek, pa e ruman bin kontr'é ku su ku su ku su hòmbernan, pa bin kontra di kontra di dje. Anto wo sikologia tin moral den dje, moral no ta malu, pero moral no ta salba bo. Loke ta salba bo ta bo fe den Kristu Hesus. Anto kiko ta pasa ta? E hòmber ta bini, anto pa kolmo e ta manda puntra, nan ta bisa e hòmber ta biniendo ku tantu hòmber. E ta spanta, e ta bai serka Dios. Einan nos mester bai semper. Anto e ta lucha ku Dios. Den su lucha ku Dios e ta konvensí un biaha mas ku Jakòb, mi a pordoná bo, bo no tin mester di teme. Awor e ruman no sa nada di sikologia, Anto pa colmo e ta den spiritu tampoco. Pero kico Dios ta haci? Dios ta bay cerca e um, cu yama Esau ey, anto e ta cambia su mente, e ta haci un milager. Anto di manera cu ora nan topa, nan ta brasa otro. Binti aña a pasa. Pero Jacob ta tin victoria tur dia, pasobra tur dia e tabata presenta su cosnan dilanti di Señor. E tabata e tabatin conviccion cu el a haci malu, maske su mama yud'é. Osea por bisa, ay mama semper sa mas mihó, anto e mes a yuda mi, Dios e koe no ta malu. Pero e Spiritu Santu a konvensé ku tende bo a gaña, bo a disfrasá, bo a hasi manera bo ta bo ruman, bo bo ta ègt kulpabel mi yu, pero mi ta stima bo. Anto, mi ta kere e tipo di viktoria ki nos mester optené kada dia, manera Hesus a bisa e disipelnan ora nan ta ta papia riba Pedro, Santiago i Juan ku nan si a bai bai topa ku Hesus riba e seru di Transfigurashon, anto nan no E tin manera un envidia, un kos fafel den nan, ku nan por a saka e demoñonan. Anto Hesus a bisa nan, Tende, um, e, el a yama nan inkrédulo. E di, Sa kuantu tempu mas e tin ku keda ku e disipelnan inkrédulo aki? Anto awe asina Hesus ta bisa ku nos tambe. Sa kuantu tempu mas bo por ta um, sigui ku, ku sotis inkrédulo aki? E, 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 e viktoria ku bosan ke optené, no? Bosan no ta bai optené si no ta pa medio di ayuno, orashon. Ke men ayuno orashon ta un método kaminda bo ta siña ninga bo gana, anto pa bo por permanesé den orashon i ayuno. Anto e tin su splikashon naturalmente kosa tambe, biológiko tambe, kaminda e mente ta keda abrí pa Dios komuniká. Pero kaminda bo ta ninga bo mes, bo ta train pa ninga bo mes, anto Dios ta kapas pa hasi e kos aki den hende, rumannan. Ami a keda mankaron despues di morto di mi yu pasobra. Um, hopi kos m'a sinti, pero ami a determiná den mi kurason ku ami no ta bai yun sikólogo. Mi yu no por a trata mi pasobra ta mi famia, e mes ta sinti doló, e mes ta yora huntu ku mi. Pero um, e kosnan ku nan ta siña pa hasi ku hende ei, mi ta bisa um, tin ora komo sikólogo kristian tambe bo por faya den um, apliká skritura. Anto p'esei mi ta pensa ku ora nos ta studia sikologia, nos mester pone palabra riba dje. So e palabra di Dios ta riba tur sikologia. Freud ku e hòmbernan ku a inventá e siensia ei no tabata konosé Dios manera ta nos privilegio awe. Anto, en bèrdat, ami ta kere ku e úniko fórmula pa alkansá viktoria ta kada dia di nobo hasi e mehor ku bo por. Kada dia di nobo determiná pa pordoná. E konfiansa ta wòrdu di build up manera hermana a bisa kada dia. Pasobra David ta pordoná Saul, pero e por a keda einan pasobra homber lo dal e mata. E ta tin ku kore pa su bida. Pero e e determinashon pa pordoná mester ta tur dia den nos kurason, anto den nos konekshon ku Kristu Hesus, rumannan, un milager ta sosodé. Un nasimentu di di nobo kada dia di nobo. Anto sikologia eigentlik den su den su siensia e no por krea un kriatura nobo, solamente Kristu Hesus pa medio di su Spiritu Santu. Yes. Danki mi ruman. Um, mirando e tempo, nos tin ku sera, nos tin ku stop, pero mi kere djis tòg um, ku e djis un pida chikitu e parti di e proseso ku e ta bai den e mente, djis un ehèmpel, anto mi ta kere otro siman ora ei nos ta kontinuá riba e partinan ku nos a, kual nos a mira riba nos screen. Cual netamente, manera nos a menciona, tur e conceptonan aki ta concepto mudano. Manera netamente nos ruman Soches cu a caba duna algun ehempel awor, cual bo ta mira en berdad. No ta bisa tur psicologonan, paso tin tin di nan corectamente cu ta haciele conforme palabra di Dios, pero bo wak mayoria, hasta esnan cu ta yama nan mes psicologonan cristian, Hopi di nan, sin ku nan a para ketu, nan a sigui e e konseptonan griegonan aki. Bueno, si mi kue djis e, mi ta bula e pidanan aki, ok, djis e pida aki mi ta keda finalisá kuné, pa nos djis wak e proseso mental, anto nan bisa despues nos ta bolbe bin bèk na dje, esaki ta djis un ehèmpel, nos por wak kon e ta bai den e mente. Anto mas despues segun nos ta bai den e e lèsnan nos ta bai kueda mas ehèmpelnan anto despues nos ta bai duna oportunidat ku kualke problema ku a bisa kualke kaso ku por tin anto nos ta ban purba konhunto ku bosan pa konhuntamente nos bai analis'é anto por bai wak ku si nos ta komprondé kon e ta bai ta den práktika anto kon pa por deal ku esakinan tambe oke. For di ehèmpel aki nos por wak Kiko Beibel ta bisa? Dus nan bisa bo tin na promé lugá, si nos wak na nos man robes, e ta mustra Dios instruyendo, e ta skibi mi, pero nan bisa nos atraves su palabra pa forma su boluntat. Ke men, nan bisa e palabra di Dios ta netamente e informashon ku nos mester pa nos por ta hañando e boluntat di Dios. Dus ta p'esei nos mester e palabra. Oke, awor si nos wak den Éxodo, Lucas 21 diesun, Éxodo diesinku 26, ke ta bisa bo, lo tin pèst, pero esnan ku sigui su statutonan lo no tin problema. Ora bo sita tur esaki ta palabra di Dios, ok? Wak kiko mas ta sigui bisa bo, e ta bisa bo tambe, ora bo tur esakinan ta pensamentunan, ora bo palabra di Dios ta meskos ku e pensamentu di Dios, ok? Anto hende atrobe mester yega na alkansá e pensamentunan di Dios. Anto kiko bo ta haña? Un pensamentu ta bai ta konektá ku mas pensamentunan. P'esei nos wak for e versíkulonan aki, e ta habri mas pensamentunan, kual ta netamente ki bo ta mira bisa bo kuminsá kome saludabel, hasi ehersisio, mantené e ocho remedinan, plus tin kuarti plus karantena, bo ta bisa bo m'a krea bo, m'a krea bo pa bo sistema defensivo pa protehá bo. Anto tambe bo tin na Juan diesun 25 ta bisa bo e ta resurekshon i bida. Kinan a bisa Kiko nos por mira for di ehèmpel aki? Ku bo tin por ehèmpel ku malesanan ku bo ta haña Dios a duna nos, El a duna nos promesanan ku si nos sigui Su statutonan, Su mandamentunan, e malesanan di egipsionan lo no kai riba nos. Awor, esi ta djis e informashon kon kon nos ta hasi alkansá òf kon e informashon por kumpli den nos bidanan. Netamente bo ta wak bo estilo di bida, kon bo ta kome, kon bo ta bebe, airu puru ku tin, ehersisio ku gen, tur eseinan ta tur ta bai yuda pa bo por yega na alkansá esaki, oke. Enton netamente ku bo ta wak e parti di sistema defensivo kual ta sumamente importante. Awor nan a bisa bo tin worst case scenario, nan a bisa e climax ta ku hasta si bo a hasi tur esakinan, pa X motibu, nos no sa paso kos ku por pasa, bo ta haña ki hende kai tòg den un estado ku morto ta ward'é. Asta p'esei Dios tin un promesa ku ta duna ami speransa òf ku tin ku duna nos speransa, ku tin ku duna nos pas. Kual ta bisa? Resurekshon di bida. Kual ta Juan diesinke ta bisa, Ami ta e resurekshon di bida, esun ku muri den mi, maske e muri, lo e lo lanta riba e último dia. Ken tur esaki atrobe, e hende ku kere esakinan, kiko ta bai tin? Trankilidat. Awor, wak un ratu na man drechi awor, un realidat ku loke nos, mi ta mi ta spera ku no, mi no, mi ta spera ku e ta ok pa hende, mi ta djis bai bek un ratu den lokual ku nos a pasa e último tres añanan, mi sa ku ta kuater aña por ya mester ta. Ok, nos ku un ratu covid diesnuebe. Wak un ratu kon e mente den hende, e boluntat den mi ta forma. Covid diesnuebe bini, kiko ta bisa? Nos ta tende super kontagioso. E informashon ei a drenta den nos mente. Kiko el a hasi ora drenta den nos mente? Pensamentu ku a bin, E e, mi por muri si mi hañ'é. Ma mi, mi, mi por, mi por kai den otro. Mi defensa por ta no ta dje bon. E e, kon mi ta bai hasi? Ke men, ki bo ta mira un informashon ku media a plama, anto kual nos ta mira realidatnan tambe. Kisas e hende a bira malu akinan, bo tin un famia ku a bira malu, bo ta tende kuantu hende a bai den hospital. Tur esaki ta forma un mas pensamentunan. Kiko ta bin? E ta bisa, E e, pero Mi por keda den kas henter dia, kon mi ta bai hasi? E ta bisa, E e, mi mester di sèn, mi mester di kome. Ke men, dor di esun informashon, Bijbel ta wak e konsepto for di ariba, ta pone ku hende ta bin build su informashonnan. Anto ki bo ta mira? E hende ta bai ta yega na e klimaks, ke men, por ehèmpel, ta bisa, Mi tin ku bai bakuná purá, òf mi mester Ki tin skibí akinan? Mi mester wak pa mi no pega, dus mi tin ku usa mas sanitizer, mi tin ku keda kas. Mi no bai bishitá famia. Mi no por bai bishitá mi famia. Ke men, tur esaki a bini for di un informashon kual ta e mente gara na dje, e lokual ku hende a gara. Anto ki bo ta wak? E parti robes akinanan, hende no a mishi kuné. E no a gara na dje. Ki bo ta mira? Ke men, e hende a bin ta gara netamente na loke e ta mira, loke e ta skucha, loke e ta topa kuné. Anto ki e resultado ta? Hendenan den ansha, hendenan sin pas, hendenan ku ta den ansha ta tuma akshonnan. Den e kaso aki por ehèmpel ta haña ku miles di hende, òf miles no, miyones di hende ku a kore bai tuma bakuna sin sa ki konsekuensia esaki tin pa nan. Anto ki bo ta mira bèk? Hende awor a forma nan boluntat a base loke nan a mira, loke nan a sinti, loke nan a eksperensiá. E mesun realidat aki, si mi kue bèk awor den e konteksto pa nos di pordon, te mesun kos ta konta. Ora bo a bisa mi ta ku ehèmpel aki pa nos por mira kon nos tambe ta yega na formando nos konseptonan, e sintimentunan pa ku e agresor, pa kende ku hasi nos daño, pa ku e situashon. Un kos ku a pasa, bo ta formando mil i un pensamentu riba dje. Anto ki bo ta mira e parti robes, kual ta e pensamentunan kual Dios ke instruí nos konforme su Palabra pa nos por yega na haña pas, trankilidat, e ta keda na man robes, no, e no ta ni bini serka nos. Anto netamente einan ta bini e parti kaminda e man drechi kinanan, Dios ke yuda nos pa nos por yega na entregá esakinan, humiyá i aseptá netamente tur e pensamentunan ku tin den man robes aki. Dios a bira djis un ehèmpel chikitu, nan a bisa nos ta bai bini bèk, nos ta bai kibr'é un tiki mas, hasié den kasonan mas spesífiko, pa asina nos por mira kon e proseso ke ta bai. Ora bo esaki ta den e mente. Tur e konan ku nos mira aki ta informashon ku ta bai den e mente i a base di loke hende pensa, e hende ta bai komportá i e hende ta bai ta reflehando tambe. Bueno, esaki ta tur kos pa nos di awe tardi, awe nochi. No ta spera ku tin niun pregunta mas òf tin, si tin un pregunta por ta por skibiele pa otro siman. Anto mi ta laga palabra pa Ricardo ke por sera pa nos den un palabra di orashon. Mi ta spera e ultimo parti aki ku tòg ku m'a kuenti ki leyesi ku tòg e por tabata ta komprondibel pa nos kon pa nos por mira kon ser humano ta forma su boluntat, su propio konsepto. Anto netamente e lokual a pasa nos tres aña pasá òf den último añanan, Dios ke yuda nos pa e no pasa nos mas. Nos no por ta bibando a base loke nos ta mira, nos tin ku biba a base loke Dios a bisa, pasobra esei ta sigur. Nos ta mira awor aki kon, no, no mi ta lag'é no, pa mi no bai menshoné, pero na mi djis mi ta menshoné tòg. Menshoné no, brother. Mi ta menshoné no. Preach it, preach it. No, mi ta menshoné. Si nos wak, mi no sa ku nos ta, pero por ehèmpel, e bakuna ku tabata tin di AstraZeneca, segun mi ta, si, ku a bini Kòrsou tambe, kual a wòrdu usá. Nos ta tin Pfizer, pero mi a bini AstraZeneca. Oke, si bo wak un ratu, algun aña pasá, tur hende tabata us'el, òf tur hende ku a skohe anto pa us'el, nan a bisa. El a wòrdu plamá, nos tur hende ta bai pasa, nos tur huntu ta kana den rei asina ki bai tuma. Si bo wak un ratu, awor aki, den e luna aki, Eigenlijk e tin e tin un proseso kaba e e kompania mes ku ta traha esaki a stòp di traele. Dikon? Nan a rekonosé, a mira awor ku e no ta bon pa e ser humano. Masha hopi kaso tin ku ta tin efektonan sekundario, mortonan pa motibu di a tuma esaki. Ora bo no ta ami palabra, eh, ke men tur hende por wak pa nan mes. Pero kiko mi ke purba den ilustrá? Dikon hopi di nos a kai den dje? Pa motibu ku nos ta bin ta biba a base loke nos ta mira. Anto dos Korintios 5, 7 ta bisa nos, Biba a base loke bo ta kere. Ki bo tin ku kere? E palabra. Ke men kualke situashon, anto mi ke ku esaki bin kuné personal, den kontekst di pordon, kualke situashon en bèrdat bo a wòrdu heridá, en bèrdat nan a trata bo mal, nan a maltratá bo, Tur eseinan ta un realidat. Pero kiko Dios ke hasi? Dios tin e kapasidat pa ounke bo a pasa den e situashon difísil ei, pa forma bo, kapasitá bo pa forma su boluntat, pa tòg bo por tin pas den e situashon difísil ei. Anto netamente esei Dios ta ke hasi pa nos kada unu. Anto nan a bisa si nos no a logr'é, awe atrobe tin chèns ku Dios por hasiel pa nos kada unu tambe. Bueno, esaki ta tur kos di mi banda awe. Um, feliz anochi. Dan mi ta laga e palabra pa Ricardo pa por cera pa nos. Bueno, mi ta bai ora. Vamos reza. Nos Tata ku ta na shelu, bo nomber sea santifiká awor i pa semper. Tata Santa di amor, nos tin mester di bo yudansa, Tata. Nos tin mester di bo guia, bo fortalesa, pa nos por mira ku berdaderamente komo ser humano nos ta bin ta kanando, bibando, no atraves di bo palabra, sino atraves di loke nos ta mira, Tata. Nos bidanan kisas tabata dirigí pa sirkunstansianan, pa eventonan, pero awe berdaderamente bo ke yuda nos mira ku nos bida mester yega na ta dirigí pa medio di bo Palabra, Tata. Tata, fortalesé nos kada unu, Tata, ku bo Spiritu Santu por konvensé nos di e nesesidat tan importante aki, Tata, pa asina berdaderamente nos bidanan por yega na ta e bidanan ku abo ta deseá, Tata. Tata, fortalesé kada un di mi rumannan, Tata, na e último ehèmpel tambe ku nos a kue, ku nos por saminé, analis'é i hasi nos mes preguntanan pa den kualke sirkunstansia di nos bida nos por wak si nos ta kanando i bibando pa honra i gloria di bo santu nòmber. Tata, abo guia nos, fortalesé nos, ta pidiendo keda pidi bo den dushi preso nòmber di bo Yu Cristo Hesus. Amen. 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 Bon, un felis anochi. Dispensá mi. Un felis anochi mi kier a extende na cada persona cu a keda scucha nos programa di Pordon te otro siman cu Dios ke, na mitar di ocho mesun ora, ah, y cu mi ta wara bosonan meinta, maña meinta seis or pa oracion tambe. Pasa un felis anochi tur hende. E programa ta asina bon, e programa ta kaba. Un feliz anto. Ay, E tin cuida Brasil, noche. siete or kaba no boa. A mi ta comprende bon bon. Pero ya, no, pero ya, ya, tin cinco dia mas di tel af pa trobe. Of siete dia mas pa nos tel af pa nos por bole tin e programa. Ke koki tin tin dezember. Ay, e koki ta largo. Danki, Hermana hermana. Feliz compromete. anochi. Dudu. Feliz anochi, hermana. Masha. Doei. Doei. Buenas noches, te mañana, menta. Ay, me te vi lesa, Meinta, dudu. Buenas noches. Linda. Oh.